Hala lo mar. Non abang ke hem kedam lo pini pai Bonglang. Pini Sanchim aduchim ho. Bonglang enam pon. Hotel dam sna ho. Welcome back to my YouTube channel, Ribon Family. Pini sitame apor mesen, pini si vlogs nangvanpi thulo family jab. Non alam ke vlogs tame vanver chuting olo mati di, lasi pini abang ke puthot isi vlogs nanglitum aphan nangvanpi thulo. Lasi penang nangvanbom nang de ho video. Tame ke nanglitum nang si neli channel along non kimi lang bate support sa de ho family. Non itum kedamji lake mo alongle rok si nangthan bate ho. Labangso abang ke hedi. Itum damji pu chesik-et lo bate di. Bana chek kadun arbak jok chidal hedi se kamera ni kamera. Hul pen dampo cho. Bus pen dampo. Nani neng ba nangdunde tang aja. Non itum kevang ke family kolong as kevang chudak post office along di passbook ni passbook ni ma lasi kolong an vang bai chute family pini abang ke di. Ne abang ke dita alo non bus abang si voi lang lake arlo chuto lang di. Abang arlo bai dudu si long sudak kong anong ji. Nang lan bom nang de family. Non ne kita ke kolong as dolo jo. Komi pali arong kedam ahin ha. Non ma bonai tang thalo jo, non abang hem dam chupo pulo jo. Ani lake so. Bade aga bonai tang do tan tan tila de ju. Bade ko order tang ne. Do tan tan. Pini bila. Non bai Chingkha market along si do jo, Chingkha la anang lo non ke hani nangponpo. Non ma ke han le nang si dolo jo, han hajar hajar chenangponpo. Parki hem kedam. Ke Chingkha hichi lo jo te family. Bok bok e pon jo non bai jo. Hala lo mar. Non abang ke hem kedam lo pini pai Bonglang. Pini Sanchim aduchim ho. Bonglang enam pon. Hotel dam sna ho. Non bai puri kechi pu yo. Punon pu bali puri pu bang je lan. भाई, चटनी ले देना यार। Non abang ke kolong edam pen ta hem ili lo jo. Nelitum kolong akedam ke hedi passbook akhuli dam si kedam. Mala si kedam pen chok dam phit ma didi bonai dam phit ma didi ma vang rong dap prang na jo. Ke Chingkha pen sitame pini ke Chingkha abujar arni ma didi Wednesday ma didi. Ke Chingkha sitame jo. Ta Bonglang nangchonam ton lo jo. Chingkha along pa non la last lo de, tame Bonglang cholong ya. Anpar cholongle lo tang. Lasi non last video ke ta bye bye. Oso Bonglang hanem pre. Nang lan bom de family ap nanglitum nang si labangso video kelang pen nang si ning sam bate like comment pen ke nang share tha di ha. Pen nanglitum si labangso channel along non hakimi lang pulote subscribe tha ho family.